Oedd cheer arfer bod ar fel sidelines, ond nawr mae fe'n rhywbeth huge. Ni'n cystadlu ar wedd ein hunain, dydyn ni ddim fyna mwyn wneud i pobl arall edrych yn well. Mae cannoedd o oriau mynd mewn am ymarfer am cysadleuaeth am just 2 munud 30. Mae cheerleading yn unig grŵp. Mae fe'n tynnu pethau o fel sports arall, gymnastics, dawns. O fewn y rwtîn cyflawn bydd chi'n gwneud neidio, tumbles, stunts a pirouette. Mae rhaid chi bod yn hyblyg, mae rhaid chi bod yn gryf, mae rhaid chi bod yn ddewr ac mwyn cael yr hyder. O'n i wedi dechrau'r tîm rebellion 4 mlynedd yn ôl. O'n ni'n moyn approachio popeth yn cheerleading gwahanol. So o'n i'n meddwl, I'm going to start my own team. Fy safle i yw flyer. Rhaid chi bod hyderus. Os chi ddim yn gwneud tric yn gywir, neu chi ddim yn cymito i dda, gael chi brifo eich hun neu pobl dan chi. Wel, fi'n tipyn bach o rebel, fy hun. Enw perffaith oedd Rebellion. Mae'n anodd i ffeindio'r balans o mam a hyfforddwr. He is my be-all or end-all. So that is my life. Cheer and miles. I love it. Fist or blade? Charlie's. We're going to it. Hyn yw tymor cyntaf fi gyda Rebellion. 70. Safle fi ar y tîm yw fi'n base, so fi'n rhoi person yn yr awyr. Fel swydd, fi'n beautician, a dwi'n byw yn Abertawe gyda teulu fi. I dod lan i cheer, mae fe'n cymryd 1 awr, so fi wastad ar y heol. 5, 6, 7, 8, dip 1, stand up 3, dip 5, go 7, drop 1. I fi, un o'r pethau gorau am cheer yw cymuned sydd ganddo ni o fewn ein clwb. Mae pawb mor cefnogol a'i gilydd, a ar diwedd y dydd, chi'n cystadlu fel tîm. Safle fi yn y tîm yw back spot, felly mae gen i 2 base a flyer a fi sydd yn y cefn. Fel swydd, rydw i'n gweithio fel athrawes ysgol gynradd. Dwi yn teimlo braidd yn hyn weithiau ar y tîm oherwydd weithiau mae pobl arall yn sôn am pethau neu nhw'n siarad am stwff a fi just ddim yn gwybod am beth maen nhw'n sôn. I'm not a TikToker. Good, okay, back to the start, please. So that needs to be above our heads. Where is Mia? Birmingham yw'r cysadleuaeth cyntaf fi i Rebellion. Blynedd cyntaf, o'n i ddim yn cystadlu. A'r blynedd I got pregnant. So o'n i methu, wedyn o Covid i digwydd hefyd. So it's like a really nice to finally be able to get onto the floor. 7, 8, 1, 3, down. Okay, stop. Jordan, what are you doing? Fi wedi bod yn aros amser hir am y cyfle yma i cystadlu. Felly mae fe yn golygu lot i fi yn All-Star Cheer. Mae yna disgwyliadau i chi gwybod beth ydych chi'n gwneud. Mae lot fawr o waith yn mynd mewn i amser bach iawn o amser ar y mat. Does dim ots faint chi'n ymarfer. Os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir yn y 2 funud yna, mae fe gallu gosod calon. Pan chi'n ar y tîm, mae fe'n stress. Pan chi'n neud rŵtîn, mae rhaid i popeth bod yn fel perffaith. Mae cael y timings ar popeth yn just yn mor bwysig. Sa'n really gweld unrhyw un pan fi'n ar y floor, fi just yn gwenu troi fe, so. Well done, guys. Good.
un peth fi ddim yn hoffi amdano Chia yw gwneud tumbles. 1, 2, 3, 4. Mae fe'n just amdano fel fi fel person a hyder fi. 1, 3, 5, 6, 1. I overthink popeth bydd ni'n dweud. Mae rhaid i fi just bod yn hyderus trwy'r amser. A mae fe'n galed. Come on, Sian. Do you want to have a little minute of a break? I'll do mine. Mae'r tîm yma yn neud cheer oherwydd maen nhw eisiau neud cheer mwyn bod yn dda, mwyn cystadlu, mwyn ennill. Os dydych chi ddim yn digon da neu ddim yn ymrwymo, bydd chi'n colli'r lle. Oh, you can try it, John, one more minute. Are you going to do it now? Everything's working, though. Coach Ellie yw'r un person a Ellie. Yr unig gwahaniaeth yw Coach Ellie can just be a bit more strict. Right, so you've got until Sunday the 20th to get your tumbles, or I will find someone who can do your tumbles and replace you. Go home, rest. I love you all. Mum, how much do you want? Not loads, thank you. Okay. Oh, thank you. Sorry if it's a bit much. Thank you But very yeah. much. I'm living it up with the spice. I know. Mae bywyd yn gallu bod yn galed achos fi'n edrych ar ôl mam fi hefyd. I'll probably have it later. Yeah. Naeth mam cael crash fel blynyddoedd yn ôl, ond mae wedi just effecto bywyd hi. Mae rhaid i fi just bod na a rhoi pethau i hi a gweithio popeth rownd hi hefyd. You know, nobody likes to be a burden to anybody. No, you're not a burden, you're fine. You know, and I do feel that way because I feel like I'm relying on you, but, you know, you've got a life of your own as well. I want to cry. That is something that you just can't forget about. You know, it's just priceless. Mae fe'n llawer gan fod fi dal yn ifanc, ond mae'n okay gan fod dad just yn helpu mas pan fi'n neud pethau. Sa'n meddwl amdano fe fel na, achos mae fe'n fel amser gyda mam fi. So, mae'n neis. I wasn't meant to be here. I was, well, my heart stopped 5 times. I wasn't meant to be alive. 3 lads in their teens deliberately forced my car off the road on purpose, which kept me in hospital for a very, very long time. I'm grateful that I was able to survive just to see them all growing up. Gyda'r situation gyda mam, fi'n credu bod e just wedi wneud fi yn person sydd yn becso amdano pethau. Wel, yeah, ma fe. Pam o'n i'n yn ysgol, o'n i'n becso am just sut o'n i'n edrych. Oedd e ddim yn neis. Sorry. O'n i ddim really yn siarad gyda fel teulu fi. O'n i'n meddwl bod rhaid i fi edrych yn perffaith fel person. Oedd popeth ar fel social media yn dangos chi fel girls oedd yn just yn really, really skinny a chi moyn edrych fel na. I bod yn mor ifanc a meddwl bod starfau hunan yn rhywbeth
da I wneud. Mae fe'n sad. Fi just moyn i pobl gweld fi am person sy'n just yn gwenu. Mae yn gwahanol I ffordd fi ffrindiau. I can crack the whip. Ond mae'n galed I fi oherwydd I'm such a fun, bubbly person. Totally give myself a little. Ydych chi'n cyffroes yn perfformio'n Caerdydd, Pêl-droed? Fi'n poeni bach am grŵp fi oherwydd bod Kendra wedi yna fi nawr. A ni'n gofyn cael flyer newydd. Fi'n poeni bach am... Ond mae Mia, mae hi wedi perfformio llawer o gweithiau. Mae'n right. geni ddim miles, so fi'n mynd mas. Chi'n mynd mas. Yeah, pan fi ddim yn Mas miles, ar I dress up. I enjoy myself. Fi'n meddwl bod ni wedi, cos mae fe yn teimlo'n neis. It's like downtime for us. Yeah. Ie, fi byth yn edrych fel hyn. I love it. I want to borrow it. Fi moyn e. Fi yn teimlo bod y tîm yma yn debyg iawn I deulu. Mae pawb yn hynod o gyfeillgar i'w gilydd yn cefnogol. Mae pawb yn dangos pag. Dyn ni wir wedi tyfu'n agosach at ein gilydd a mae yna rai pobl ar y tîm yna. Fi'n gwybod beth ni'n ffrindiau gyda nhw am beth. Pen-blwydd hapus I ti. Pen-blwydd hapus I ti. Pen-blwydd hapus I Bethany. Pen-blwydd hapus I ti. Tom, tumble deadline. Sut ti'n teimlo? Bendigedig? Mae'n fi dweud y gwir? Bendigedig? Stress, Ellie. Pam? Fi'n becso amdano fe. You can do it. I believe in you. Mwy os ti'n yma'n gwneud o. Ti'n mynd I cael hyder? Bod e jyst fel, achos mae rhywbeth wedi mynd yna anghywir. Ti'n meddwl, ie. Nawr, ie. Overthinking. Yeah. PMA, positive mental attitude. Toast to that. PMA. PMA. Okay. Fi'n credu bod y tumbles fi probably the worst ar y tîm. A mae hynny yn lawr I fi achos fi yn becso amdano fe cyn fi'n actually wneud y sgil. Fi moyn siarad gyda pobl ond fi just yn cadw popeth mewn tan bod fi yn cael fel breakdown. Bydd fi yn trist os mae Ellie yn tynnu pobl o'r routine. Mae wedi bod yn galed. O'n I trio mas am Tîm Wales cwbl o blynyddoedd yn ôl. O'n I wedi gwneud y tîm, a wedyn o'n I wedi cymryd pregnancy test, and I was 8 weeks pregnant. So o'n I angen gwneud y dewis, cheerleading neu baby. Oedd e'n decision hard I wneud. This could have been my one time to represent Team Wales. And that was like one thing o'n I moyn wneud yn bywyd fi. That's my day now. I'm out of my prime. So ar ôl babi, o'n i'n tipyn bach yn wary sut fi'n mynd I dod nôl I cheerleading. A os o'n i'n mynd I gallu wneud e yn gyfforol. O'n i'n gwneud tryout eto, blwyddyn diwethaf. O'n i wedi wneud be o'n i angen wneud, like to the limit. O'n i dal wedi wneud y tîm, so I was buzzing. O'n i wedi crio, o'n I heb stopio crio. I'm proud. Mynd I cynrychioli Cymru am y tro cyntaf, a falle tro olaf.
Mae'r tumble Team Wales yn edrych yn really dda. Mae popeth yn edrych yn just fel clean. Mae teulu'n yn edrych yn amazing. Mae hi reit ar y flan. Mae hi'n so good. Mae popeth hi'n neud yn just yn perffaith. Oh, long time no see. Mae wedi bod ages. Yeah. Mae LED texto fi'n dweud bod ti'n fel struggling to move back da fel tumble. Yeah. So falle ni'n just fel gweithio â nhw heddiw a just defnyddio fel equipment ma yn Gymfinity a trin mor enni. Okay, snap. So just fel na? Ond adal cefn chi ar y... Ar y llaw? Yeah. Okay, so just... Yeah. Oh. You got it. Yeah, okay. You got it. Yeah. Just meddwl tro ma am knees to chin. O fi yn plentyn eitha nervous. 5, 7, shins, 1. Yeah! Mae'n tyn bach yn silly ond fi'n meddwl bod mae Chia jyst i roi mor gymaint o hyder oherwydd ti'n mynd ar y llawr a ti'n person hollol wahanol. 1, 2, yeah! Pryd chi'n fel tumbling backwards, mae popeth amdano hyder. Fel pryd chi'n tumbling forwards, mae hwnna'n more technique. Fi'n trio fel dweud wrth pobl mewn cheerleading nawr, like, wneud affirmations a visualisation oherwydd mae yn gweithio. Just meddwl, right, I can do this. Fi'n gallu neud e. Even pethau really silly fel, you're amazing. Mae'n neud rhywbeth, really yn neud rhywbeth i'ch meddwl. Be fi'n mynd i neud lan, tuck o mewn, lovely landing. Visualise it, mae'n gweithio, mae'n brilliant. Da iawn. I know they're in the gym, I know other people are in the gym, I know Miles is a distraction, but we really need to focus on what we're doing. Okay, let's go. I'm going to watch them. Come on, Nick. Up. Come on, Bethany. Up. Woohoo. Come on, Yas. So good. Come on, Yas. Go. Yes. Woohoo. Come on, Sean, guys. Can we get closer to her? We are here to encourage. Come on. Mae'n anodd iawn I rai pobl oherwydd mae lot o pwysau ar y perfformiad. Dim ond un cyfle ydych chi'n cael yn y cystadlaethau. 1, 3, 5, 7, 1, 3. It needs to go a tiny bit higher and then you just put. Chi'n mynd I cystadleuaeth I trio ennill. Life's not that easy, so mae rhaid I chi mynd mas a gweithio'n galed am pethau chi moyn. Come on, you can do it! Mae'n neis cael pawb yn just fel, yes, go on, do it. Mae'n fe'n neud just fel y profiad yn gwych I chi fel person. A wedyn chi just yn meddwl, okay, I can do this. We've all hit the tumble deadline! Every single one of you have just hit everything we've asked. Every tumble. Are you buzzing? I've got goosebumps. I've actually got goosebumps. I'm gonna cry. That was so good. Go home, well done. Good job, guys. Sian, dyna ma. Sut ti'n teimlo? Overwhelmed? Yeah, fi eisiau crio. Oh, fi eisiau crio! Fi gyda goosebumps! I couldn't believe it. O'n I fel, Buzzing? please. You did it though. I know. Fi'n okay though. Fi'n okay, good. Na, Diane. Well done. Let's all go home!
this is the team talk. We need to go out, we're representing the club, okay? So let's be serious, let's hit clean, concentrate, smile, perform, okay? You can do it, Cardi on 3, inside 3, Cardi! Fi'n really excited I gwisgo'r uniform newydd. Mae jyst yn mor sparkly. We are feeling it. Fi wedi bod ar journey o self-love. Mae fe wedi bod yn galed I dweud y gwir, ond mae'r profiadau wedi mynd trwy, mae jyst wedi rhoi fel open eyes fi, bydd fi'n dweud. Fi'n gwybod mwy amdano fy hunan nawr. Mae rhaid I chi mynd trwy pethau I jyst fel ffeindio'ch hunan. Y gol mawr nawr i'r tîm yma yw I cadw ymarfer yn galed ar gyfer y cystadleuaeth mawr yn Birmingham. Mae Heather wedi rhoi'r hwb ychwanegol I ni oedd yn ei angen. Dyn ni'n mynd I gweithio fel tîm, dyn ni'n mynd I llwyddo fel tîm. Coaches feedback oedd e'n mynd yn dda iawn. Pawb yn performio, yn hyderus a'n solid, so ni'n hapus iawn. Fi'n cyffroes yn mynd I cystadleuaeth. Mae mam yn mor hapus bod fi wedi wneud cheer. Mae hi'n rhoi boost I fi fel person, so wedyn fi'n teimlo'n mwy hyderus a fi just fel, okay, mae mam fi'n proud o fi.